lia sui komisina na whaatino lea ngā yo i ngā leo ile malai wa lele i whaleolo a o sauni lea tamali i malanga ese ma Samoa. O whairoa ia li poti e toa lua utao fia ma molia leo ma o leisi tangata o sitama i tai e ngā lua fo i lea lava au nanga whaasara lau e whao ngā ai au wala o fesota inga whaateko na losi. O lea au nanga lo mai moa ma whaafonga ele to tero le tātu utanu i le lalangi ai me se fo i Samoa i lunga upenga ta wha i langi le apio folinga po le Facebook. O se au nanga whaasara lau o lo i li tata iei nisi o tai o le malo ona o wha mtalanga malangangana pa a ma masoa e whao ngai. Ai mai se o tua inga whaasanga i le pāle mia sa iei o le atunu wha pele pāle mia o le whainga malo fong a le wha tua i le atua Samoa o tasi. E pēna sila fia leo se te mua leo o mōri ai e leo, ni tangata whaasara lau o le tātu wa sanu e wha mautu i Australia. O le masino iu lai o le tūsanga e lua, na mōri ai fo i le fionga tiu maru matua mai whea whetu. I le whaia o tala tau wha leanga i lana polo kalame tau le tio e whaasara lau foi, i lunga o le apio folinga. Na sue eina lo na mōri anga o le tau wha leanga, haile i mwhaia leo na wha maonia i luma o le wha amsinonga wha i tu malo. Na po eina leo lea tamali ina ua taunu ili malai wa lele i whaleolo, a o malanga mai se tasi o Konferenisi tele, a le kālesia metotisi i Samoa. E le i wha mautu ina mai e leo se aso, o le atula iai le wha amsinonga sui whaasara lau, o le mautobi inga. O le asolua le nei wā iaso le tātu usinu ua amata su e mōri mau o le tangi tau palota, mai le tu malo whaasale le angalua, leo lo mōri ai le sui sa se e le tofio le tu malo, i le paia inga talua ia le pāle mene, le fionga mangele se kanti fiaui, le sui na malo i le palo te tele ma ua tau abeina neile no fō le tu malo, le tō whāwa ai lua centenary sa mau. O mōri anga o whaato sina soli tu la fono, ma whainga wha la tua o lo tua i ai le whaipule o le tu malo. Pei tai o lo iai fo i mōri anga whaapea o lo mōri ai e le o lo whaasanga iai lea tangi o le palota, le sui na wha uruina mua le tangi. O le asalua fo le nei o le aamatai o na sue mōri mau, o tangi tau palota mai tu malo fale ali di tasi, ma fale ali di lua, e pēna sa wha mautu i le fonga ina o ia tangi e lua, i le vāiaso ua mawae. Ua amata wha ngā soro le vāiaso le nei poro kalame o le sa ilio se tamai tai, na te tau ave me wha au le tofinga o le tau sala o Samoa, mo le isi se fururua masina, pe a mai ale no fo inga le tamai tai o tau vina nei le pane o le tau sala o le atunu o li Tara Jeremiah Allen. O le mauta Samoa o le pulenga o tangata tāwhau mai whafu le fau, na wha ngā solo ai le sauninga na te tala alo i ai poro kalame o le tau vanga, sa ili ei se tau sala o le tātu o atunu mai le tau sanga lua o lua lima, i le lua o lua ono. Lea sa a wai tamai tai e to se fulu ma le lua, e au fiei le to valu i Samoa ma le to wha, mai New Zealand au se talia ma Amerika, e mōri mawina le amatai o le wha moe le nei o se tau vanga, e tau alunga i ei poro kalame o le te wila i tau sanga te tasi. Pei tai o le tau sanga nei ua tolo poro kalame o le te wila, ai ua nao le tau vanga sa i rei se tau sala o Samoa o lo o whaatino pea. Samoa, e pere tasi o i lo wanganga. Ia wawae muiti iti le la mepa nei matineia. O le tato maru lauti, o lo mori atu ai ma se pe au o ta ua e ta yala ai wha mori le nei, o utou nei ta mai ta i Samoa. O lupe na paa ia mai le fui, a wale sa i linga o le tau sala o le tuafe ma le lima luafe ma le ono. Mua, e pere tasi Samoa i o tatou loto manganga. E whaatusa ina i le wawae muiti iti, o le tatou la mepa i a le matineia. A ia se sulu malama pea, a walo o lo tatou whaasina manga, e lo ai tatou i le tatou i tūlangi o le Pasifika, ma le lalangi atoa. Rona lua, o le wawae muiti iti o le la mepa lea e whaatusa i le ano whale o utou tamaitai Samoa. E ui na muiti iti, a o tau tapue, ma whawhainele lo lalolangi whatamaitai wha Samoa, e a bea mamoli mumu sai, ma susulu atu i le malamalama o le ano whale le nā. Lea e tātou te mita ai i lo tātou tū, o lau nofo, o lau savadi, ma lau tau tala i loa ai oi o le tamaitai Samoa.
sau se taimi whalau tele, hatu le whaavae nā fua mai ai le tātou manu lau ti. O ni langona ia na ona whaelo atu le whiau momoli o le tātou manu lau ti le nei tausanga. E tā oso ai lava le wha moe moe, o le tau sinionga, se i rona o ia whaae i whanua whaiva o tausala. O le tātou pokalame ua whata oto, e mo le lua vai aso e a mata atu i le so. Vei o le whata oto ai le ala fua le vaenga le ono mea. Ma o le tai au nei o le a mata whanga solo i tau manga o le nei pokalame. Lono winga, o le awanole nei folosia ai luma mea ia inga o le tātou tau sinionga. Ina ia manino le tofa ma le silasila a le tōma malu, i vaenga umai au le tāpena, ma nofo uta i aile ma malu o sui tawa. Ia vea ia ilo leo e whai mafufonga o le tātou ofisa, ma le tātou malo, e wha leo le wha malo ma le wha fitai au tō umo o whiwhiria mo le tātou tau siniona o le nei tau sanga. Ma lo le lotu tele, ma lo le finau, ma lo le tau pati. Le ofisa siri o le pulenga o tangata tāwhau mai whafua Samoa, le sunga ni umata ki tiona pongi, i se vaenga o le nasanguanga le tala alo i ai le polokalame, o le sa idio se tausala o Samoa, le alo tau la mua ai le ono mea productions, e ta pena ma wha mao popo ai lango lango au tū, le company telefoni fe ave ai o le Digicel Samoa. O ta mai tai se furu ma le lua le asa i ai se tausala o Samoa, o le tausala mai Samoa i New Zealand, o le Miss Samoa New Zealand, o Paulina ave ese tapua i Soti. O le tausala le Miss Ellie's Clothing Boutique, o ta mai tai o Jane Langa Ali Schuster, o le tausala le Miss Oriana Siva Academy, o le tamaitai o Painu Lasi Barch le au Pepe, o le tausala le Miss Vaisala Hotel, o le tamaitai o Tiare Sylvia Beefham Vaai, o le tausala o Samoa mai Amerika, po le Miss Samoa USA, o Amaryllis Savannah Moana Manuma. O le tausala o le Miss Tapa Creations, o le tamaitai o Maruseana Olivia Kelsey Sistiti. O le tausala o Samoa mai Queensland po le Miss Samoa Queensland, o le tamaitai o Larona Giunelli Tivoli. O le tausala o le Miss Lavage Couture, o Sina Moline Fataunu. O le tausala mai Falealili po le Miss Falealili, o le tamaitai o Julia Liulangi Leuta. O le tausala o le Miss Julie's Biscuits, o le tamaitai o C.A. New Fido Peters. Tausala o le Miss Paradise Finance, o le tamaitai o whengai mali i Soti Mapu, ma le tausala o Samoa mai le Steteo New South Wales e Australia, po le Miss Samoa New South Wales, o le tamaitai o Priscilla Tato. O tala nao le nei fo yaso, tato mafuta pe le nei vai yaso e le whaapoponga le tautua mai Samoa, soifua ia. Te whaponga maro le atano le wina atu muni o tātou tala e pēn whaponga e le so i le tautua mai autanga mai tipi autanga mai whamoe moe le lofo le li momoli atu lo tau sui fōr mātou wona i le aso atai auto e whaponga sa whaponga o tala mai si o tātou tono o i Samoa. So venga tala le tau lo tu molu pera whamawina i au ki lani loa se polo le mawhanawhana o lo iai. Ya, ron manu le fiape su matasi babatu su la and awa po na ti munga le so ole inga mo tai ala nga tono va yaso pe me le tau a tu mo pole awa pa una ti munga spui vo ma pana le lulu malona malu le fiape su malua babatu le stofi pa ti munga awa po spui vanu le bela pa mo wina ele aso tofi malona malu le fiape su malua mana ele tau le asparaile Suri vore mapanpana le asparaile malona manu le fiape su matasi a me tu mapole awa oni se vai ngale asparaile su matango pia la. Pataro si o tato tu no Samoa lawa su lua biru te te fitu Samoa pataro patu tau tua le radio Samoa me se o matu tangata ia tu no o mamau ma lor fo lau so fo mnuia. Ma vedi Samoa pa uti munga au foi lua suri vore mapanpana o ye Samoa malona manu le fiape lua su lima mana tua i lau talo. Si o tātua tunu i lau e lento soi fua, e ai mola e teito, e alo pa ona i ti mungolo awa foi. Pawe atu i ap no pātoa, i alo tu marpa manu pa ona i ti munga i le mapa alo awa
e o mai e ama pani mana ia sulu ako lo malai lunga Harbour Bridge awa mamafa ma le traffic baba ia tui Victoria Park le taulanga ia na kau fa po i mo lunga le lau papa ia so venga bali nai wai kato roto rua matau po tau naki mano tu manisi vaenga lopa pena fon pa uti munga awa so venga bali nai pe plenty kin country kiss pon max fel la mo Wellington o lo mamafa ti munga o lo awa foi o se venga bali nai wa rapa palms the north navy mais tin tau ranga manisi vaenga no tu tua se pa ia lava Clay Stete, ia mono no tu tua oi, ia lo mane le manu le positimu alo awa foi. Ia, sta venga na tala le tau, venga posi o tade o tuno minisi vai no tu tua oi. Ia o lava proclame panga solo. Ia le tau tua de Radio Samoa su lima iwa tolu a mo su don mala minute. Te ele tu lai fitu ile tau tua fa wa de Radio Samoa su lima iwa tolu a mo. Se me lava ponga tato proclame o le ana. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua tala mea seu le seunga. Ao i le taimi e tāli wai le seunga i whanua. Ona talai lea o ngaa ma teu upenga po o mea seu wali seu. O upu e whao ngā e whai wai se saunoanga, ia po ni whetalainga. A toai ma moonga ina ia toi fasila whai manuia. A whai e tala mea seu le seunga, ma whanto wha i alofa le tua, ma taita ina le whai ngā malanga i le manuia. A wai ai le maangao ma le maantui, i le ala e lama tia ai le soifua, talo sia foi, ia ta apea fatuati. Ua tala mea seu le seunga, manuia lau whaasausaunga.
Maria Famanosi, Sifo Maria le Cani, Sifa Tonga, Kirsano Merk Samoa, mai Wiri, Tato Pati, I pay, Sang Vipea, o Tato Tangata Fatu, Tui, the Lim Papo Yolona be Inga, Gangai for the Lao, the Yaso Martayao, Martin of Fielli, Lemon Lolo Wauti, Mungo, Sabili, Marmanu, ya I live sitting here, the Martin of Fiore Lof for the Limron Maoni, Pelava Sam, Tano, El Mano, let's roll, Neyaso. Tatono au le tia ve uma le patasi mai o tato mtai e maulunga pe lona bi inga tu mau e fa mau patalo panto la to tato e ro mai lava i maunga maulunga pa ese o pito titi talo lama talo pa ya pa talo lelo va tu no pa leso staff o auto ronde la langi ato mai se to bini o tau suina le mai o so fo wani nganga ya ina mo ye mo no malo Porovan patalo no malo le tulu. Tatono lang sia tato I fam nianga sa mailo tato tua. Ya mai se lo to so fo tulu il mato vola tato te au onai pe mo ye malon pinangano o porovan patalo patu ya to no e mamao. Patalo patu samo no le atu pa speaker ya pe lava maua mai le tau tua le radio samo tau to mo fitu aso le bayas. Luas pu fai tu la talofa lava le fangaluina fo le fato to li ai inga se o le tino le mano le atu talo fai alofa te le atu e manatua pe o to le talo so se mauta nga se ya mai se mauta malawa ye yan fa mano longa le ni e pa yatu pa yane mo le manos tanto tia nga mo ye malon fin ngalo pa talo fatu le ngaluina I la to Tulio lato pasalanga so sto ese ya lo falele tu muspelo na lava nga pa ia babe mai se lau fie se lau lei fo mai ya wala ngona salamo pa manatu pe ya to tonta to umar salamo le wi alu wa umar la langi ona te mai ai le o ia to fo ia lo na ainga la pa pe le tali mo kwa ngalo mai ya e mo le matua lofa lemfa no motu ase fa pera kali o iso ngo wo o tu langa fengta sam zoro fi ai kwa pale o ai ngaza an wel long ya to tu lo leng ya fa mai lo o ke de engi o mangi tau ma fa le mo to lo te mar nge wo samu I me ai silo ko fo ke le yo ngai kala se o nga mata ngo fi fo ia male fo le male loto la ile fefe fa pe wa tu la fo ia o ko fa ngalo ngale ngala ku kangi sai ba mai me le o ki alo fa me ina le loto le o ona mana tu ai le ta mama le tina e lofa mo fo ia la fa pe ai no ngai ha o ke le ba ko le sa vali ta ma ai ka mo e ta ma fia fusi mai ka lo fa lo tali no ti o le lo le to fo I mai upur pa ko senga ma ko a mel tal ma pa por ko inga pe mai pa ko senga ko mai lo de mai wo wang sala I leo le langi mo luma ai lo fa uni to ta ua o so tani ai ta ua o lau o ona oi ka lo fai oi se ale malingi lo I mata be ko ngale ka salmo o lai ngake lua o lon tama mo I afe mai au ko ka ua o so watari a he tau o lau au ona. Ka lo fai. Pusi mai, sa kao. O le mema ka ukia ngai kongo le mauta malawa. Fia fai pa sa ukale jesi aso. Nga le loa le wii. Ai le loa le ulu matua I ko kongo mauta malawa. Ko kongo lana ko fale le nga le loa le ulu matua. Ti koe fai wadu ka ko kale jesi aso. Ale pa nga soro ka por kalame. Apa le tu lai fitu. O so I full mano tato to no tala tato la ina tolo pitu tasi lima I tolo no mera o tato email on the air at radiosamoa.co.nz mo le lungo le apia foringa ma le YouTube channel fam no fai mani malo sa o ngalo tato proclame o le vau fili ya o yevo stria inga ne po pia fi to po mai po le trenga do muenga vai mano le au pepe iopu sa ile mo fo le so a ona le la to fo I mai na nei e pa o fo I lana tau to nei tu pe at Simon pa mo ia o lo o pa kasi mai palauti le ia I mar trenga am ta fa ia o
Mole mpai ase, ka mpai ase, kalinga ia, se ao maro. Ia, mole maua se pe mika sawa. Ia, ole mea palai a lava le pe mika. Ia, ka wai, le vo la le sawa si aba le geipo, ko wai ngā palai nonga pe mika. Ia, le la la vatasi mai, ia kalinga ia lo po, ia, tolu la to, se tolu, ile, o kalame le vau filifili, pe antane tu la e vanu, ma kalinga le moenga, kalinga am ta fa, vai man malo, yo pu male tringa ta pa pa tani tu lai manu apale tu lai va ya tanto se to por klame a reto le ola pena ina sunga le fa pe nga ya sana pu mo na makapi musika lo nge pi Malo soy fua, ol se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo, se kia Radio Samoa.
Malova Samoa wa ule ne yoka spitialu awal suia ngila ule kio eva mai ina se fudu lima iva kolu amo Radio Samoa Vevela a Tavi tula mai luas fubanu minute ona tala le tula manu tato program bao pili. Anau tala tato leino aso I fol malo tato tunu. Tolu fitu tasi lima I matolo no mera wala au mai na wema tato I meli fa mole apia po linga malungo le YouTube channel ya mala au mai. Na mno tato len se vai stato I meli misi da pia folinga male YouTube channel pesse lo kako. Ole tato I meli na mno lena Alo paanga ma whamnianga o le asa whanau tuangane ia Paleseu Pita Sue o Satapuala ia ma pāpato toe pāpatai le atua ua auria mai e oe le tuangane lo lua sutasi tausanga I le aso alopa le atua po ai nisi tausanga stele tātou te maputai I le nei o langa le tu mau tuangane lotu whaapea le autala mou O le ustai ma whaalongo o le mea sili ma tā ua lea. Ea o le nā teu. Once again, big happy birthday, brother. Alo paanga mai a mātou uma whaapea o tātou mātua I nei I malo tau. O e lo se si mere I malo kau. Malo tau I ainga le tahi au ki langi o wuika lo whai. Ea, alo paanga mai a malo tau ki lani ma ti polo. Ia mai se o mātua o loo whamuri mai I Samoa I mano tau pita ma puala au. We love you, seu manuia loa so soifua. Mora mno tau no mai tālapa. Lo lava. Koe ai kasi ia. Olo spese pa miaso po mara tau. Let's celebrate. We can celebrate. This is your celebration. Celebrate good times. Come on. Wa umma avel pa tau pa ale au ona fai ma pong pa leo po lenga le Radio Samoa. Famlia tu a so po mano tato tu no itamati na o so matua pa pinse la bana ipana witi o to uma famlia to waso I le so yang lelo tato matai sili o le langi to fa popo nisi tau sanga stele so I mo lai tato manatua pea ya bea pe tato e faia lona pingalo manuia tele o to waso so happy birthday to you all si ponga mali o le 5 star tu lima also ala la o pia o mo le mealofa So I le lawa o fia mana tua le o tio te talia o fungala awa teu ina unia le vala au ya
se tuina nau matala le tunga mau Lau ti ute ia longo mai ia usa o atua Apai ua o le lango Nata ua tua i ua o le alofa Ua o lango na ua tina Tango fantasi pua-puanga Elena o ita uanga sala E te sona moe a ele ala Ua le ai se tuina nau Matala le tunga mau Lau ti ute ia longo mai Ia usa o atuai Apai ua o le lango Nata ua tuai ua o le alofa se tuina nau matala le tunga mau Lau ti ute ia longo mai ia usa atuai Apai ua o le lango Nata ua tuai ua o le alofa Pai me tole mai loas polo minute ona tāna le tula malu o nisi o wha sitilanga whioanga mana whanga pa tonga e kare si manu ai patana whanti si oso Jean Collins special hewa mai mare ainga mai o Seattle Tacoma Washington DC i Amerika karo pai so le waso lua sang huo tau a mari sa panti a mari toa sa Jean i alo whātu mo mare ainga la to umalawa misi ako whai asi pisi Ol pole ko ko ala mai ko. O bainga au kilani fa mau fa lei. Yo mlakua ya so mo si jangale ke o pe amisi das. Fa mau fa lei le aso fa pto nei ale wa now community lunch. Mau fuare me ai ta mapa bela o le ti bela. Fuara au aina lama second hand. E moenga ia maretele o isi mea ngā mō lou mota. Mau fo le face painting a me whanau. E le aise tupe whanuai. I nei aso o tepeneina o le aso lua November. Au ne ngalo aso lua November. Ia, ma le aso lusu toro November. Ma le aso lusu toro November. Seki a apo le su lua ngai le apo le lua le aoli. No whangai pa iai East Darrow Reserve Evandale e le kāpaka o ringo Riversdale Road. I Evandale. Mau lei aka mga sung mapia o pole.
O le whaasisilanga mo lanto uma e te punga mai ia talata ina nofo ma hui mai tua. Tuinga mana talata ina i matapanga urutongia le panta o lo alala i Samoa. Amerika Samoa maso se tapa o ke lope. O le awhaira tātou tanoanga lona lua i le Church Unlimited Cafe. Tolu i le 5 Teatatu Road, West Auckland. Lua suriwa November, lua oro 5 le asto na isu lua da uli. Mātou te mana au i le awa mara whaanoalo i pa ia mara mamalu o tau tūlanga whaanolupe ina. Fio mai, tana mai au. O lore awa i mai, sawa i malelu i kahu maanga iha. O lore awa i mai, o le ale whaataria ai, fuafuanga, tātou ainga poto. Mo mia soani so tai mai mato New Zealand. O rua fitu whanua o tasi 5 luono. O rua fitu whanua o tasi 5 luono. O ilantou i o Australia. O wha toru lua malu iwa lua fitu. O le o wha toru lua malu iwa lua fitu. Sainia tarata ina, Valusia tarata ina. Lela Zalanoa, William Bama, ea matuinga mala. Wa alotu talata ina e mai popo nsai pama malenganga pa alo. Ola vespa linga na e ane pa speaker matatau pea por manu i te puke o Tara Community Center i la stonai sulimo november sutasi le po empire no faiso la e fa Samoa fa ali ai la upea po la manu monisi pam talanga fa so ta i mai seprena fale o ro tasi von toru o tasi o seprena fale o ro tasi i von toru o tasi Oni ngana sa domingo le tusi o le so nga Fantasy malo mingo le bao pilipili mau ai fa pengo Samoa sipo tutuila mano o nisi o taletu o Samoa o langa upu mta fa yo yan matai fa ingo fa lave pe o pa ipoiponga maliu o leo singa o ai ngapsi fa ingo paolo si fa lo alo fa ingo e kanesia manetele o lenga ngana fa lo alo leo fitsu ta larta o tu fa penga mor si fia tili Samoa na le ofisa lava o le Radio Samoa, tolu ono pa tolu Hopewell Avenue i Manukau City e Mawai. Monisi pa mtalanga, tala noe lau ponga fia mata ofisa. O iwa luono luot silima iwa tolu, o iwa luono luot silima iwa tolu. Pētanga iane le shopradiosamoa.co.nz paisa oka e o akulama pa mole. Manga ia. Whamanatu atu le mawtanga au ki rikiti tātou puntanga ele no whuanga masani usilipia ngati pāke o tara la solulu nei lua suriba oktopa lua oro 5 le afo leono i le afiafi mo le tuwhaina atu o pepa mo malae mo lava fo i le amanoa o au ki rikiti e lei awai mai i le whonotanga mua ai pia mose malae mana o mia le whaatumuina o le pepa le stala. Ia matutongi le stala ngā le afe tā, ups, le ai, langa le lua o lako. Se lauta la pa mole, le se lauta la pa po ima le afe, se lauta la le stala pa mole. Monesi pa psilia lepso ta imai o Nancy, olu tasi, olu tolu, o iwa tasi pa iwa. O Nancy le olu tasi, olu tolu, o iwa tasi pa iwa por sunga pe telo o fitu tolu par tolu ono fa lua sunga pe telo o fitu tolu par tolu ono fa lua fa tai sunga ya sa sola sa uta pe anga ta se fono ale Auckland Pacific Kerikiti Association ke o misi sa pa si silanga le pi anga sa na e para lili nga sa o le apataia I maunga o ao, ma le whaasaunga o ao, ma le atu polasa. A waipang tau pa ia sausaunga tā Samoa. Oi o le ao mamana e tū manu ai lilia. E tā liu foi, le tautai I ai popoe. Wa o lea ua ngata li itali le ngata I whane. Ua lo loma foi le taisua ai fotu pule le tai o tu mua. Ai whaasinu tonu le nei whaasiri silanga. Sore de o uma. Ne ai.
ko sia ke me ke o le ai fa sino ai fa sino tonu le nei pa se langa mo alom tam fa na le nei no o sa pu nawa I pale alili se I vai atu le su mai o lau sunga ni to ina ma lo partua lau sunga I le tai fono ai mai se o lupe pa anele taulanga soifua ma feoi o le tala lei so se fatpai taulanga a wale a fio ta pa au ma ainga o ta mani foi pai na unga o tausi ma saoao ta mai tai le ma losi o lo tatou no ia ai mai se o ni o tatou paolo mani ngapa sa sau sema e manuelo tatou no ua te talo atu I le ava ma le whaaloalo tele I lo o tau pa ia e amalo o tau mamanu o le ato e whaia le isi a tatou pontanga le asto nei le asa mō novemba le tu la so tasi tai ao no whanga e whaiai o le tuatusi o le Otaho Down Hall Community Center o le spulu pa spulu High Street o tau Ea, maua le lei lava, whaamure mole, le uma. Whaamure mole, ia manatua mai, lau la fonga e pei ona tātou tānoina, ile tātou fono taluai. Whaamure mole, mai, ia sautautai au wā se tari ngā sua, mō le aso, ia maleanganga whaaloalo. E iai le manatu maualunga, o le laulau, o le a tātou au wai whaatasi, I lea aso o tau poena. Se o tātou so a lau poreina, ia msei o tātou a la po aso a wārwha moe moe ngā nuenga o le whale a onga se tātou nuu. Ua a mata pausi eina a wālo ma whanau lalo wawa o si o tātou nuu. Pele o sāpu nau e whale a lili monisi whamtalanga wha a mole mole whaapso tai le oru tasi o warupitu tasi tolu lua wha o. O le oru tasi o warupitu tasi tolu lua wha o. Ia pole oru lua, lima lua tasi, balu iwa, tolu balu. Oru lua, lima lua tasi, balu iwa, tolu balu. Sainia le nei pasi silanga, le lau lau a fono, a lo tātou nuu whaaftai. Umalo markeisi. Whaaftai tele lava sa amore, whafonga mai, ai lea spai vai asa ma se mau. Ia wha moe moe, a tele lo anke usiano, ma ngano lau whenganu wenga. Ia, le lava le tala noa, Nau fonga pia mata ofisa le oiva lua nulua tsi mai vatoro no mera ya mauti no po ni se pasi silanga ya wala le alu dum mal tato nga wenga mal pulenga le radio sa mo mata fata wa mo le to le nga pa tai da tor tato tru lango mai pasi silanga pa mia le tua O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampania le City Car watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti tania foi la tofa le tonu tongi e talafu mo le tatu cashback a matatu lima se lausi aga ia tu le lima afe tala pe so te mai ungia Peter Pernanto le numera o lua tasi o wale walu fitu lua pe a manaumia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu citycars.nz Beta Drive Doctors I le taulanga whaatau I maangele whaapea manrua. O le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matupui pui o le whana witi. O tupui pui la COVID is flu iwa. Mo I la tau is flu on tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Wala au telefoni. Lua lima fitu, walu lima, iwa walu. Mo so wano e whaatino ai nei au nanga. O fisa fo maa I maangele I taftafane o le McDonald. Amanrewa I taftafane o le Falitusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. E ngao sia le Lifestone maafa manatu anangata ini tau mofie ya ni sila atoa. Ele ngata ilea e o atu se 10% o le tau lau maa e mawhaira whau iatu le Lifestone Foundation mo lau I kalisia. Mo le tele o maafa manatu silia maleonu se lau o le awhai mea lofa atu le Lifestone I lau e kalisia. Whaatonu loa se maafa manatu o se e pele ya te oe I le lifestone.co.nz pe wala au le over se lau tasi o valu tasi valu over se lau tasi o valu tasi valu. Hey, lomasi! Hey! Oh! Wanga la malanga, tau no wabuloa, o te
te te ia ua se ata I lunga o le fata Pe ai se lave ai mai Taimi nei tai au o te aina Pea uma sa o miti ai o te whaia Taimi nei tai au Pamone no le fata mai O le au ina I le whawama Tu isa o wau To to sa to ma pa te loa te au o ma wan pe cha o ni tanga te se to no le nei pale o ma o lo fa o ta ba la ba la e ma o se tanga ta no to na mata ai ta ta la au mai se ava noa Taimi nei tai au o te aina E uma sa o miti ai o te whaia Taimi nei tai au Whamore mole whatale mai O le au ina I le whawawama Tu isa o wau Te ina I le taimi nei tai au Te lo whai au O le le tangata te au O se ata I lunga o le whata Te ia I se lave ai mai Taimi nei tai au O te aina E uma sa o miti ai o te whaia Taimi nei tai au Whamone no le whatai mai O le au ina I le whawawama Tu isa o wau O te tāto atu sa utau mawhai Te loa te au o mawhan wena Ke tāua ni tangata e se tonu le nei whale Tau mau loa lofa Ua tā wala ia maua se tangata Kurto e amata Ai ta tala au mai se awa noa This time tomorrow I'll be with you. All of the things I've been dreaming, I'm gonna do. This time tomorrow, wait for me, please. I'm gonna be there forever. I love
Oi, mir e fai, ja,
sina Fafangaloa Ile mama I say a ela wanai Nu suelo tau Madea ramai Metama imoa Alele Eo io mai Awane ita watua Ita ngata Sita olanga Mana tua Samoa ole pena ole masa Oma fofo e pura matea dia so oma le fia mai le fia fantasi e awesu Lama so ama o lauta kosi se manau Lauti fai moana, la ute mane, le fili o tama. Sa o sa iwi, upolu sa vai, mahaponena. A uale ai, se fuana o te tawena. Talo ai ho, fa habanera, ila upenina. Olo susu, mai ile mo. Se kong mare le pelino le tia fau ina o atu lai maritato taimi lima mare afa me lute ua te ele tu lai vanu ya le uta pen mai po te mari i pe o la palau loa te pe po e trenga alo po ya le ua Vai tau nu mai tlenga ya le mwenga vai vai malo le au pepe ya me spo I mane nei po pats mai ya tlenga am ta pa le amana ia to wono swinga I po nei po ya usi mai ala pa ponga muni ala pa so sa mo e le tanto por clame o le bau pilpili arue so mai so arue so mai so ya sa fo I so mai so ya sa fo O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au ngata. O le fuela lave e le whaingo fie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangu o anga nuu manga I whanua, a wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tanto polo kalame le au faa fongae, ia mau le to vae, a wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau faa sausaunga I le nei po. O wanganu o te fia ia, Alo va tai tai tu. Chalo fat. Alo le. Malo ya mai a langi mama. Lo po. Kau mai nai tu na langi, yo ngai ma pana. Ya le po, so ya mai nei po le. Lenga ya le mwenga. Ya ma lenga ya palaudi o le o ma nai wa to la mo so ta ya o nei po. Ya alo por clame ya manuia por clame ta po ya. Alo va tai va talo fo ile. Te lenga ya le mwenga po ko chu cha mai ru. Ya fa pe vo ia. To fai am ta fa. Malo su fo mo le langi mama. Ya o se taimi ya ona
la fo aku le lua va se lua ya ai a velo leo e fai ma fonga ka mori wa lua kalainga o war ka ko por kalame o le va filio Samoa ele nei fiafi ya o te manatu o le wa fano fo ile ato le fituna ta o fa auto fo i tua fanua manu o le nei fiafi ya wa o lele ma apata le manu fanua ya wa fa fale nei seu ngai fo di seu ya wa le o mtangi mali fo le tato wa fiafi le lofo le tato tapau le lang ya wa le o tini pa o nei le uto e pe o te lainga i faiva i tai wa le o mtasi fo le futia ma le umele po le awa o sisiles i lo o tau soi fua ma lo mato wola la le o tato o ai nei fariseu a sa o mali e ao ma fola ma le pule faso sol tato tua ya o le amo i seu le namu ai mulia i o mato faiva le anga e fainta o e Samoa o le amo mala ya mato te fatalo fatu le o fainga luen pa ia le tua i so fata faita ulanga ya wase manuia o Samoa fatalo fatu pa ia wa ainga matama tama fo i ma ainga ya fa pe fo i le songa ya tu mo mpule i tu au mala taua ainga i tai ma le va au fonti ya ai te ngane fo i sua ma le vai fanua fo mai tu langi sa ole msale au mua ma le lau niu sa lua ya tama le manu tele ma to o le fale ula ya o po ia Samoa mai lava le tai sama le tui manua ya se ia pa ia feeling pule tu tawilo ai malo le wow ai Samoa ya Samoa ya o le tatou por kalame o le vau filifili o le tatou por kalame ya o le faasoa o tou finagalo ma so matou manatu paulava o so matou tua lalo Samoa ya fai malu o tatou faiva ia tautua na fo ile le ngana i upenga tu failangi i lau faasoa mai Samoa le o ia tatou por kalame o le vau filifili o Samoa ia le mamanu o Samoa ya manuia lau faasoa ma lau tapo inga Samoa le nei fiafi o te mua ona momoli le nganga faafetai ai au te le o atu le vaase lua o tatou por kalame le nei fiafi alo tani mau le tatou le tio e avea uma sui o le tama le matua ia tu i pea ia fa te foi pulenga le tio e mamoli atu ai le nganga o le faafetai e le talainga ia sea o le malo le sa matou se tolu le matou por kalame ia waiele langona o le uso mai ane ona pa ia ma ona mamalu ona o tuatuangia i te au magaluega o le ala lea a o lona lava finagalo e fia auai i tatou por kalame ae peitaʻi ua lē oga tasi le futia ma le umele ia i fuafuaga seā o le malo ma le galuega ia o le ala lea o le tatou le toe faatasi ma le fetalaiga iā seā o le malo faafetai mo lou sao salo foʻi ua umi le tatou mafitaga i lau faasoa i le aganuu ia o silafia uma e Samoa lo finagalo me la le seao malo faafetai faamanuia le tua i lau fetalaiga ia faapea foli tausi ia ma le nofo alo auā le papaao ai nei Australia auā se lumanaʻi o aiga ae maise o le tausiga o matua e kalesia ma nuu i Samoa faafetaitele seao i lou sao mo le tatou por kalame ia avea foʻi lenei avanoa tāua ou te faatalofa atu ai e lau fetalaiga le lumoega toʻatoo tuisavailu e lē o toe po se lilo i lau fetalaiga le sa e tatou galulue faatasi i taimi o sola ia o lenā foʻi vaitau ia e leʻi faapea na sa tuumai lava lou aao ma lou finagalo le tatou por kalame
tusa lava pele tauia. A o lo walofa ile turu mafu airon tato ngā lunua ile vai tau peitai. Ia, o le fuata amalona lau. Wa yeli tautanunga tō whāni matua ia tui pea. Ia, whāpea fōi lo tangata malpulenga leitio e tō e wala au whāpitoa lau tō whā tātou te ngā lunue. E tātou Paul Kalame o le wau Filifili o Samoa. Ia le ngata ilea, whāwhitai. E le talia o le wala au atu. Lau tō whām ta awha. Ia, e tali tonu fōi le nganga ma le whamoe moe se ao na e whaso e lungo o le tātou Paul Kalame. Ia peitai. Ia, o le ua maumai le wanoa palaudi. Ia, wale tātou Paul Kalame wale whaso i lea solua ma lea solua. Ia, talo i le tua. Ia, fōi mai ia. Le whao tautanga ia te ulua. Ka mao le atunu. Ia, a wale tātou Paul Kalame. O se teimi o mua. Ia, o na tātou wheiroa i fōi lea ma le tō wharimtua ia tui pea. Mo le isi rua vai aso. Al tātou Paul Kalame renei. Ia, malo whaafitai. Tali o le wala au whaalolo atu o pūlenga le kio. Ia whapea fōi le tātou Paul Kalame o le wau Filifili o Samoa whaafitai. Ia, la whatuia le loa vāse lua. Ia, awa fōi soro fina ngalo o wale tātou o tunu. Ia, msei whaafonga fōi le tātou o tunu. Wa pea e ole upu a fōi le tunu. E le lei al motu o le pā o silfia. Ia, ole mera lea la fuatu vai o le malo. Ia, whapea fōi le tō whai am tāwha. Ia, whitalei mai a wale tātou Paul Kalame mo ne fiafi manuia whasoa. Ia manuia fōi whasoa mai o le tātou o tunu whaafitai. Inga lof po. Wa usi va e alu sa vili le ngeia fiafi le whaafonga kufoi ma. Le akungu e maise se mawhalongo ma le. Kelenga ia makafa. Mongi au pe unga e whikalai. Isi wheo kaimisa kako mafuka. Ngisi fōi o kula ko le akungu. Ia pe o le fionga ia whaliunga por ko whai a le vao. Fionga whai a vaipua sa kako mafuka i lunga le kio. Ia e whawhikai wa wala auro kako oli. Ia ua uma o ngā kufa mai le ka mao a inga. E le ngaka i lea. Ia auange i ngoko ma le uka le kako ngofai. Ia awale fisosoangi e le ngaka o kupulanga lalo vao o soifuange ia kungu i fafo. Ia mai se fo ia o kausa ili le ko fisosoangi le kau fau-fauinga o le launga mangisi fo i o kulanga pe o iai. Me lea alof poa. Mai foi de fangonga pe o ngai ia ngafi ngai fiwa. Ia kong fo kau fo ngai kaimi ma. Wala au mai ma leo fo mai ngai o kilangi o kilo ko alu ke avelodi leo fo mai. Mo wala kaimi ia fiafi fa pe ngai o ke manga vai. Ia mo usau e kako Paul Kalame. Me lea ia. Lau ko fa mo ka fa. Ia la ngai fa pe me Samoa. Le leo le mo ko le pa pe o ngai lo po wai lo le. No, wai lo le po ai le la le ale mo ko le pa. Me le mo ka fa. Ia ona u kapo ya ko sa ungi fikalai la ngolo kaimi mo fo le lungo Paul Kalame. Ia le ma fo yo e ke ngofo fo i Samoa. Ia nge foi kaimi o kako mafuka nge au kilangi. Ia me le ia kapo ya kale mo nge fe fo le fa fonga le ku. Afkai fo il ko fa il mo ko kaulangi ya kaiko. Ia o kako mafuka. Lo fa lo mo ka fa. Ia o ke mangako ngei kula le. Afi o ke mo muanga o whapoi la au kumangu le pa ia maualunga Samoa e mai se foi. O le se vala au dia nga vala au a kuailo ngei foi vai vainga. Lau whikalainga sa le aula lo fipo o ke momori aku le nganga whawhikai. Ia whapea foi lau whikalainga le unmoenga. Ia, lau. O ia ire karikongo ngā le whapea au le wa umanga whikalai ia sa le aula. Whawheiloa ire kako. Wa uma foi o ngā pae lao umai.
e le whakalainga ia sa le aula, kama ma ainga ma kama, aingo kupo, aingo ngofo, aingo papa, ainga ka whaiwha, iei sa mo le wao, iei le whakalainga ia sa le aula. Anga o singa u whafonga pipi i ako i le whakalainga sa le aula. O ke whawhikai ako ai le porokalama, ai mai se fo i ngei ku la le fiafi. Ma se wala winga, o wala au mai ai, a o lea o whikau i mawhai ngā malo longa mai foi. I ngei au kilangi i warua sira fia foi. O a ula ua ola i Samoa. O ngofo mau fo i Samoa. Ia o le kaukua ingo a inga, mai se o nguu, ia e mai se foi. Ia o kulanga lava o a inga foi o sio ki ngā o a inga o sio kama, ia e mai se foi. Sia mako i kumalo ma kulanga masangi a kākou. Ia o le ala lea o le asiasi mai fo i ngei au kilangi. Ia asiasi mai e vai fo i ngai fo mai vaange le pa ia maualunga Samoa. Ia ma o mai fo i se iasi fo i ki ngā le ainga. Ia e mai se le whangau o lo i ngei au kilangi. E le ai la sa ula unga e whaia leo muenga. Vaange lava le whaafonga anga Samoa. Ia o ke karikongu fo. Ia e le luangi la unga o leo o umanga whekalai ia. Ia sa le aula. Ia o le kako la unga ale ngā. Ale nganga whaafikai leo muenga. Whaafikai o leo o ou ko ai kaungu mai au kirangi. Lo manguia pea oe. Lau whekalai ngā e mai se fo ia lo fpo. Mai se foi la fionga ia kai kolo fa foi inga por kalama ngai po. Ia e pe o le kulanga o le ale fa umia sa fa makalanga. Ai se iva ai foi pe ia se sao le ngai po. A wale fa fonga anga kungu ale ai. Ia e lima kai inga lava lo ngai foi sui le ko a o mai ko kongo ka ko rikio. Ia wale fa Samoa. I por kalame masangi o ngā whaafoe kalainga. Ok, mamori ak foi ngā whaafkailo po o ngā kulanga lea i whaalongo mai fo i ua kuua le malo e skoingo vai pua sa kou whai me whaakasi ni ngai kau kele o kausanga. Ia kele fo ingisi ka mama kua ma sa fisoswangi por kalama ia la fo i sa vai Samoa. Ia olo i Samoa fo i se kasi fo i o sui makua fo sa ngei o asiaka ia ma so swangi aku ia o kope pe sa le so swangi fo ia kele por kalamang fa longo mai ai ia le afrikai nga evakui ngei kula le afiafi lo fpo ia mangiso sui o fa mavai ia manguia kele ia kaurumanga ngei po ai la fo kuia i la kalainga le moenga o ele la fo la mua warka ko o le ase me o le a kako wao ngai mo le a kungu o ngei kula le fiafi o uma foi kako la uma ia ma lo fa kai ia le nganga kongu nga e fa la lo sua fa le ngei ke o walu lo ia o fa pe o le manga ko ia le mesiri ka o mongi au le mo fkela ia sa le aula o ngei fiafi sa ka o ma fa se kako ki fa so ai ngei fiafi lo po ma fa fonga nga Samoa. O ngia fiafi foi o le fiafi le whakalofa. Ia ma le fiafi foi le whakofa aku foi le uso foi ia seao. Ia a le upo le kungu foi le e fuar ka i kea. O le upo foi e fai wa kuringa aku foi le moanga sau. O le kaukai poko e whangoka i mafua. Gira. Pale lo le va o le kaukai i mafua. Vai lo le kaukai po le a le nganga le kulia ku sawa le o le pa i lalo fe kau i malma on kau i malma fu le kulia ku ngai ma wa ia le winga la kala o ngor ngai kai mi le pisa o le lalo langi ma wonga pen ka fai langi i le ma losi o le ko Samoa wa ia ngai mai se ka po inga le ku ngu i le ngaka o Amerika ku kuila ia so se Samoa wa fe wa i mafu o le ko Samoa ma ngai le mangaku la ka kala ngoa ile mafu anga po ofia kongu nga mafu mai ai di ya
Pe fa pe I fo yo nga maua le upu le ko Samoa ma. Nanga iai le se kinkiki o ia vaku ma malu si kinkiki o se o mako e kalesia e fai au. Nga fasiri mai a ke au. Po fe fai au ngei po fe ma fu ai le. Wa o fe ai ma fu ma ofu ngei. Ia nga kupu. Ia ape ole alanga nga wa le yo ese manga ka ko kalangoa. Ka ko kalangoa le. Ia e mau ese le akungu. Upu mongi a lea e mau ese le akungu. Ai o kalkongunga ia o so vai ma nga ko foi ele lifa e ingi so finga ngalo le akungu. Ile mafuanga o le maua o le mangu Samoa ia po le koa Samoa. Ia pe ele lifa ai ile kumalo fale alili. Ia vaku foi pa ia o wale ia fio la ngafa malalu ngofo. Ia kangange foi le papai kawanga ese ia fale alili. O nga o le a ka ko kalangoa I le mea nga leo nga maua le nei ngoa mangu Samoa po le maa ngai nga le ngai fiafi arof po ka ko kalangoa ai arof talai ia e ai le nga foi lele o kala foi masangi o nga whalongo ai ma o le whapea o le kama leo o mangu Samoa ia po o Samoa po mangu ia o le usunga lili o le langi ia whangua le moa I sa kele ko koru whangau ia o kala foi masangi o kako kalangoa I lunga a pe o le whakau a inga ngai kaimi o nga ia si la fia e kupulanga o Samoa lo I fafo mai ia whelua I malefua ma ofu le ofu wai loa kongu le mea nga mafu ai pe o le upu e lele moku le pau si la fia o le whangau le ko kolu o le kama o manu ia malonga uso o kele ia male la kua fafinge male la kua fafinge ko akasi ia o afe ai po kaua kia panga o fie ia o kalanga e lau I loa ai ia kama e whapea o nga whaiva e masangi ai o le kuli mangu ai vao ia ka ngā kia fo e masangi ai ia ma whaiva o kau kala malama whaafafonga anga. Skai me foi ka kala ka ko lainga I le akungu ma whaasoa mai pe o ngā ko whai aku o le whaasoa ia ka ko sa ili le mea ngā le o ngā maua le. E ar kama le whapea I ngā ua maua le maria koa o le a fou o so whai mai le. E o so whai ia mai le koa fo le o sa vai kau kaua. Kau kua le vao le malo le maria koa. Ia ngā le o ngā kango au I whale a lili e fia maua le kama o manu se ifso sangi le kaua. Ia, pe ka ia e o kui whale a lili whapea o lai I lei paka I lalo mangu I le kanga kia. Ia e o aku I lalo mangu ai whapea mai ua kango au ma I ai a mangua. I le kaua I fiki uka. Ia mai ngai ka u. Kala masangi ua. Kau kia fo ngā kaua ma mea ngā kukupu ai, ia o ngā sa mau aile masiofo ar kama pe mau aile wharkua ar kama o manu. Ia o le sa mau aile ngā lua, ia malanga mai ai loa, kau umar kama I whale alili, ia o ngase le longa ka maa. Ia le ngaka u whai mai ua ave whaanga oi le koa leo sa vai, whaasale le anga longa awhawhinge. Ia o le fiu fo e kakari le kama o manu. O fea o iai. Ia o lea ngā kaungur kama ua. Ai kau I maloi maka ma le kangi kau kala le. Ale ko inga ma whapea mai. Ua lea I engi koa I whalepungao ngei. E leo inga I o akua. Inga ua. Ave lo ngā whiwhinge le koa lea. Ia, lea ngā pia asa le loko re kama ma. I le fia pa I le koa lea. Ia lea ngā sa ili e sa vai. Masalo re ngāwa si le fia I le kou moku sa vai. Nari. Kala masangi. Kau ngoku re kama ia. Ua liu re kama ua liu faa koi inga. Ia lea sa alu ar kama le po yuka le meo lo. Ka penga ai le kaua si mai I polua. Are koa lea o kau kua le vau.
Ile fa penga keu fa ko ingar kama. La ko la ka kula au ma ka kofi. Ia ai mau ai fo ingisio suafa pe on sila fia inga pikongo o iva. Ia fa solo mai ai lea mau ai Malaysia. Ia nga inga o mai o kau ko aku le li. Inga o keu fa ko inga fa pe mai le ko inga kau ko le vao. Ki kau ko mai ali ia le fa kari mai kai le ai. Ia mau ai le fa langinga ko filau o ko ali. Gira. Mari. O le kaua ko e foi mai lo le kaua i kama i polu. Ia pe o le sa o kama se kau i lo male si mai o le kaua su e mai le ngaka o le su e mai nga o le kuli longa mai nga o le afinge. O longa kua finge. Le au ko e sa o kama mau mai. Ia o le kaua foi nga si mai le mali ko ngai upula pe o le mera nga wa umar kaua pe o ngai ai wa mangu malo ia au le mali ko ia pe kasi le me maria nga mau i nga wa umar kaua wa ile ilo le mali ko pe fa fe nga okile ile ko le au pe nga mo luar kama ia kai lu aku pingi le ko mai kapu vai pe nga silofia ele o umar kaua o fe aku le mali ko po ai le nga fasi o kia ko ia o kau fai mai ku kau o ma ko ingei ia arkadi ar komaloa ia upe ia oe pa wa yu por kama wala mai ia upe ia oe ia masavali mai ko kongo o le malai wala lava koko kingo ia o lenga fasili le mari ko sole o ai ea so kama pe o le mele le ka ko ke ia nga kadi kama o manu ia ko e fasili fe ke sa wai o ke sa mai fale alili le wa kua le nga le yo ma vai el mari ko ma fa pe o e avo le ko mangu Samoa wa ka fia fale alili fu i lo ko ia pe o makafa ma lo po va fo fa fonga Samoa o saunga mo kunga afa kau le mau le a fia finga ngalo le aku ngu mai pe o ngai a o le mafu anga nga i lo ule i lo nga le o nga mau le ko Samoa ia po le mangu Samoa ia o fale a lidi lava pe o ngai fa malulu fo ile ku malo ia kailo yai so lua ka ko fa so ai ma mangu ele i kala le lenga le aku ngu pe ingi si mea ke lua i loanga e le si mea manga ia le pe yo upo lang kua fafinge fo ile le nga fai de kama inga o la ko ya lu kama le e fo ma va nga ia ngari le nga fa pe ai le ka el kenge o le o soli kapu le moka o nga o yo lo ko ngange ele o se fui mama o le sulio fal punga o mangu ka ke ai o mangu foi ka ko e feilo ai ka singa upu manga ia nga mo mai i le kala le ya mang Samoa male a ngi kai mi lo ka ko kaulangia le ne alo favor ko Samoa i su engor semping ngi kausanga ia pe ole kala pu nga ia kai lo lu finga ngalo pe o sa ele me fa kala ko ka fa ma lo ko okay Marof carai na propia capa no final o ke karikongu le nga o e ke la kalaka ko mo e ke i kava mai sa fakakasi me sa fakalua a ore foi ke si lo fia fale alili nga foi me ka ua fa kai le moenga wa e fa la langu foi upo fale alili nga waka ko ka ua fale alili o inga mafua mai ai le manu Samoa ia marekoa Samoa na singai nganga la kamai ia mala malama ai le kelo kupulanga ma fe ave ingar kanga vai le ku a wa fo ia ka funga la ko si la fia po fe kongo nga mafua mai ai ia
e kele a ngai upuko ufo inga maua mai I pe nga e ka ua ia le ma vaenga le ka ua ar keinge fo io o le kua fufinge o ifunge io o manu ia matele keinge o kau kia pango fie ia ka ko fa pu ia ki a pango fie ia po afi ai ia le manga ia kele le la ma vaenga lea ka ke ai mangu ia ka ke koe feiloa I fo I mangu ali wa sa u fa longo fo I fa le polo la ko la ko ke fa o nga inga fo I ale ma vaenga lea pe al ma vaenga lea nga fai o ka ua po fenga pe o lenga fai ele ma vaenga lea le aki a pango fi ai wa nga lenga ko mai le nga ko fo ia kama mai de mi fo sa ia I ode ka u ia ai o ke fa sa o inga Marcelau pasenge le kala o umanga fofonga inga wale malu la kungu ai idea isa ufa au popo yai ele ai fo ingi ya ai mongia peo I fo I fa sale le anga lenga ko ai ka ngu ai de ko inga kusa wo ke ufa ko inga ai de yer kamo manuma nga kofi ya yer kama yukar ko nga vao ya la fa pea wa milo fa kasima ma iku ka fo ima nga vai kauma ma iku sa vai ima fa saleanga ya nga sa lele ai nga mawai le upu kofi lau o le ko o nga mafua mai ide I kama leo manu ya ku foi da sisi ku ya le ke le foi le sao fa saleanga ia ma le foi ku ma ko le usonga apule le foi la kai mai ia saleu I lea foi kala ku o le akungu le mangu Samoa ma le koa Samoa ia kua kupe ia saleu la o kede au ese le nanga le fa fonga fale alili o nga kapu ma o nga kangaka fa fikaya o a fea fo ia pa ia ma malu fale alili ya wala ngai kawang kako a vea le kala o maukingoa ia makako fa ngoi fo I kako ka ua le suafa o I ua kua fa singo ia fale alili ma le aku fale alili akoa ya o si au fa popo aku ngai o ke ia me uma ngai ai ka ilo laile il fikalenga ia sale aula awa la ngol pule ka mai mo pule langa wa va la kai I fui faku ia vai kuku pe on menga le o ke kaudo aku ai nga isi ku ia o ke kau malama ko o ke musula vaku nga isi maulanga ka ofisi ese la kungu nge ke wa vala au mai se sikula fale fa pe mai maka fa mama de fa nga kai de me wa kai de le kala ale un moenga ai I kulanga yewa yenge ia ke le manga vivesi mai le pa ia mare mamalu le akungu le kala wa avaku o le kala wa avaku o se kala I le kako fia I le toa o ai le toa ia silinga o le silinga le kaiming o le kaiming o lo vala au pele la rolang o ai le toa ia o le toa o fera sa wai le toa ia po le manu fo manu ia le manu Samoa ia pio de ala le o le a kongu fo ia e au nga fo ia ko aku ia le kele o le au ka puai ma le au supporters ia ma kile ia nga ma losir ka ko faino le ka penga ngai ale un moenga ia ai fa fikai morkala se lau pasengi ai ko aku pega sa le aula ia ma se fa fonga fo ia la fionga ia kai ko
Ia Ia ma ku malo mo kai ko o le ku malo le papai o mai wa ka ngulo le mala vale le ka ngui e fia ngo kai ko sa le aula malo fa tai ka fa pe voia vai o malo il fa soa manino amala malama kala ia e pe au kupungo nge me o mo ka mai sebo am kapa ama ka ko o kala na pa le pule o ngisala fa anga le ka ko le i pa ke si na fia sa aula o kala ko e ai ala ia ko inga fa penga a ke so ka e fa penga ia ai e pe o manga ko kala vo ile ile mo ka male mo kai mari ta aroi ka mai la o wa sa nge ia le ku nge e alu e kau le ko aso ngai mo le la o ye ko sa mo ia e ka ko ka wa i mal mungia wa le lo fai ba alu fa da o tatu no kar ko wa ia le se singa ki si le fia le vai mari o va le la ka alu mungi sila ia konga mungi sila le vaso ngai ia ia sa ngi ngai lo ele to mo kalong muli mo ia le wa fi kalai lo po le ku le e wa pe fo le meale o le anga vale as ko ingo vai pu a o ma ngai ka lo fa o me o ma fanga lo hang ko foi me o Tika le ar ko inga kai ma sau ku di aku a va lo i ar ku di aku bua ia me ka ko ke o le ka ua fo ka ko kalango ile Moi sa moa male mai fa pe ia ele nga ka inga fa ma losia kili ele ka ko ka poi ia ma se fa ko per kiki o le mang sa moa por ko sa moa wale ka ko fa mo pe o ngai ai ai vongale wa ke le lopolar kai mi on ka la ile ka ko ling ai ia si ko mai fa so fo ile si ku mangule ma salo ka ko pole o le masingo au kuso le fai ungo, masinga le ngei o au kuso, le mauk ngei. Sa fai ele kauvanga au kalvo le PIC a koa mako ngei au kilangi. Lea sa fai ele kauvanga o le angangu. Ia o la unga, pe ngai o la unga kali, ia o la unga, sula konga. Ia le ngaka i lea ia o le kau walunga, whainga o kau walunga, mar sa ar kau pou. Pe mela lo po ma ka afa sa fa ma mafainga ni aka ko kilo le suinga wa ia ngei le fainga foi o mengi o sula konga ngei pe o ngai ai ia pe foi o fainga o ayuli ali ia pe o menga wa sa fa mafainga ia mengi o ayuli ke mo ka wolunga o wangi ese ayuli ko la kalaka i luma se kaupo ali War kele ayuli ka ko vainge ia ka okole ayuli e ku o lunga le vai o kaupo o menga sa fa ma mafa el por kalame le a ma ko o kauvanga ia ele ise fa sa mo fa penga e o foi sula konga pe o ka ko vai ngi vai kau ia o ka ko vai sula konga sa mo ngai lo ma ko kua ia ngofo le ila lo masula konga ko amange ai lunga lo maku e luak mar fangu fo ile uai vai pe uai lima ka le kur ko ia po le ili ka pili ai ia mo ko sa fo le ko ngofo sula konga ia ko kilo for swinga we ke minga i pe ke mi ko vai ka wanga ia fai onga ma ia wo pe ia wo ku masula konga pe walangi fa le fai go sula konga ia elenga ka foi le o launga o lua ko o le kungu tau ke lenga lo po ma ka fa Ia ka ko ke kalango so fo il mele lungo por kalame ile anga ngu ile falanganga o ava ia o le folfolanga o ava male la unga ia o ngi kai mi mai ka ulia pe la nga kele inga li poi nge New Zealand le kele me fa pengei ia makungu fafo o ka kilo fo de swinga o iai ma me pe o ngai ai o mele ile falanganga o ava falanganga o ava
Ia, ngā ulu sila iai. Koe kiki ku la a ko whaalanga awa. Ia, koe kiki ku la a fola awa. Ia, ole asau lua sila fia lufu pōma. E au ngā pēr kau karkal ngā pēr i mea ngā kilo kako. Ima mea o kako whaia. Ele leile kako kalangoa i mea o kako whaiwa ma kiu ke māsai o kako ngā lulu e whai. Maise o kako makainga kako mai Samoa. Ia o kako no kea mea ia. Kako kilo ai. Ia o kako vai suinga ngai vai kaimi ma mai ai. Ia la ule fa soa. O ma ko kau vanga nga sa fai sa ko kumua. Kau vanga i kai ra nui sa fai ai. Ia pe ola mka upunga ka fama. O ngo leo ka fia. O luo ko ingo le ku e masani foi o yo luo fai vai me fa pe. Aloha tai se kaini o nga kalaile o mta fa aisa salo por el lua vai su te luai na te no ai vaenga le. Madi. Ina o mai tu pea o le vaenga sa ma amata le ele afo ile talo noi no le ava fa tupu. Madi. E on sa wa ia le sa wa ile o mai mo me for folanga ava ma su finga ava. Ia o le ma tu ala lo fo ile na ave ile tu do. Ai le fa ia wa mana tu foi. O le tele o fale o pono Samoa. E mana o ia umi. Ali. E le ai foi se pa pui o le vaenga. A o le fisili o lo tu lai mai pea. E fisili pea e to tele o tupulanga lalo va o il vaenga lea. A fa mal malama foi. E o to fale o pono ai mai so tono e kale sia vaenga lea. Ai a o foi tua. Te ese foi fa mal manga tangata poto le i upu ma mala uka. Wa o isi faru pogo e fai tamaiti. O le o laura unga o le manai o upu koe umi. Nari. O le lapele na o le alo iai. O tono e kalesia. O le fai a onga mo ia o alo mwhanau. Ai maisi o tupulanga la wao. I tonu ia tunu i fafo. Tu aia sa moa ia. Wa la o mani no sa moa ia tunu fa vai tu banga i fanua lenu umalenu. Aka o mai lo e tunu i fafo ia. O ni sila fo isa fai ia ina fo isa fai vasenga ia o mea fo ia sa ave jutsu i tamaiti al fale bela ve apopo ai o fo ko ka suele o matua o mai apopo ele manaya ole lapele ma lavele ole tato wanganu ai ole tele o to ina matua la ta falongo ia e le opu Papalani fo le short and sweet. E masani ona fai fo ia tala fa ula. A koe in. O le popua. Toe ano. O le manai re na malongo re lei fa fonga le tunu. Ia ai waso nei waso le faluti. E ka ke fiwa e tu atu le vaenga o le tatou por kalami. O le tau longo loko. Ma fau tua e mai so tupulanga lo mawa ia le la wa sa pea sa o mata el to por kalame le malo fa ftai ola o fo ile tu ala lo tonu e kalesia o le fale a onga ia o alu fa na u tonu fa fo a o isi fo e kalesia e pele ano ye mari e la ule kilo e le angor kele o fo poru Pawale mele mo e kelo fale polu tono e kalesia ba e kalesia fia. E pe e wala ko fai. E fo ia tupulanga la lo bao i tono e kalesia o umana o mia sofa matai o ainga. Ia ke le ale mango e ave ia lo mfa na e fai ava enga ia. Ko kele fo ia e pe ia o le vaenga na o le ia ke wa ia tono e kalesia malo fa tai vai al malo le wa ese to fa ma le fa to tanga le malo fa le polo to e kalesia o ia vai nga ia a me ia tau no fai tono e kalesia ia vai e tau o fu ia o mai isi vasenga vai telefonia isi vasenga lo sa ngia e inisi wa onga ma le malo tono na ia le fo ia kam fai fo isi ma to pitola au nei tu no lo fia mo fo il vaenga le ole vai aso tal vai au kako kalongo il vaenga le sa au ai le por kalame lo sa ni ele alo asiata po ni
tai o tenti na nga mama e kula ma le afa e o e sa bala o ma ya tia ya sa so ni fo ile po kalami o le tele vaenga o le sula tonga o le fola ino sua fo ile le fola do fo ilalo ia o le si kai mi nga bala awar ka mai ki ke fola le sua ka be kula mo i fa e mana tu fo ia o le fola nga sua la wo si le fie ka mai ki o fa ku ile fa ia nei ma fo le e lo e ka mai ki o le sua ia sua fo ile sua ka sua fo le fa ia nga ku le fe fa fo vai ane fa fo mai le lo ve se vai ka mai ki wo mai le ale ma nei ia ole ma nei ole vai nga le la wo i lo e te mai ki ole mo sua kai ma le sua tali sua e lua la vai nga ia a mai nge fo la ia ele le sua foi le ava tu lu mo fe au me va pena e no foi lalo o le si vaenga e te me fa e fa e mo meu tamo fitanga no fo le lalo te mai titi ma mala au le ainga i e fio mai matala mai au ma nei ko kalami sa e le la o maro no mo le tau sangre de e to e amata le tau sanga fo le la o va ai se si vaenga i tono ma to pitono i mountain self lenga i tu la ma le afa a ko kele a tupulanga lo va e fa pena fo e kalesia católico le mato ti inde io le tomo fai ai lenga Australia e bangna e sinima e me sia e kalesia e fa casa metis e kalesia na lo tele ai lenga no lo fai me de fai o to ia mato inde io le tau tomo fai se vai ngai e vo e fa telefon e to fan to e tu pese malanga mai e pe o vaenga ia e pe o mena sa ka ku ia inga ni sila eu le ka kam foi a kunge va ngale fa ka samna no kis le te le vaenga le ai sia e marofa tai vaenga le marofa ka va ko le ska lai palauri a lo po o menga ka mai ka winga foi la kilo foi lunga ai sa me ngi o singa fe ngainga a mo molingo foi au ngai ile kai me fa la ngai ava o winga la kala foi lele o le winga la kala ia o pe o me uma ia fai le launga o walu i o fola fa kasi i ke me fola ia o ke me fa la ngai ava ia o fa la nganga ava se kosol fa ava ia le walu fa solo ko o a me sa ke mi le ke maka i lunga le singa o vunga le o nga fe ngai o maka i foi lele o va pesol Ole i lora me la unga la fai ole o fai uma le. Ai ta ole le. Ia wai pe ole bele o ka ko kan ngo fol vai nga le pe o mer Sofia. Sofia, falanga. Ia wai e o si fa opunga a vel telo fo polu i a me so tupulanga lo bao. Ale le fa mai. Ale le lo Sofia va. I pa ia matai au malu uma le. E wo. E se. E pa wani me o ia Sofia. Ia. Nga sikala mari sikala ko so ma avi o folfol la ave o folfol ave foi la ave folfol ia enga o se ku ala lo ama se manat wa te ia ngo fe ku vai ol malo mata fa e le fai ai ka ko ala lo mal fa manat le ile atunu wa ia sa mo ia ka ku kele ka ko ngia sa mo wa ia fa inga fa vai no mal fa au kako pikola awa ko kongo nei tunu lo kako ye mese ni silama nei tunu e Australia pe ia ole faia o mo tono e kalesia pe ale lei mali kai ia mo ka fa so finga ia okay kar kongo le wa a ko ala va ia le lua kau fikala inga i kulanga ia le ole sufinga kako ava ma kulanga fa penga pa wale mea nga le pa iai ingai pa ia fo ia ainga ia i lako avanga au mai ia a amilo maava ami a umalonga ami ava ia kosol fala ava awai sao e a e alu nge ole a e faia umare kulanga le launga ia sau si kula fale le la launga ia ole isi le la launga a o foi lá o le forfolanga o ava ia e kakau foi nga awa o la fola uma mai ai e malo foi ia le ava ma
ia malua ia halua umi maka nga i mai fo i mapa ia o malanga le nga aku ai ko mai le launga o le lopo fea pa ia le alu iai ia nga le fa makali lava ai o pe ngai pa ia lai ki danga fainka ia le ala le fanga fo impa le kumalo ia nga ava nga usu mai ai ia le fionga le maria ko le ava nga di ka au mai e ka wanga e pa ipe iai ai o kulanga ia le fainga le launga le la fai ia kau fa pupu vole le wa mero e ngai wa lua ia o si unga na ngonga i kulanga fa penga wanga sao ia sale aulang u fa longo kule por kalame version ke ngi o langa mai makua fainga ava fa kupu makulanga fa penga ia la fuke yo ya u ye kulanga nga se ivanga ngala se me fie so e sa ponga kula fale le wa mankua ye lo le ya makako silofia o ka ko fai upu pokoko ele mfainga alu se sufi se ava e kele ko alu so koko se koko le moenga e sufi se ava pe aming ava le ai e ka kawalanga ye ngisi kula fale ange ai alu o e fakau ai lo la wole mo so ponga i de melia e alu lo fai lo i la o le sika ai kia e ke fai ai o me ko kia nga ai si falo poru ya ko foi o ke mau ai foi a fai o la le la nga wo la le la ya o ke alu foi so ese me o ke la nga e lo finga o alu lo ke finga luenga i folfolava le ai le folfolava pe fa pe o ka ko la kalia malo o lo foi o ura koko a le la usau o le ka ko le o le por fa kai kai ngor fongo fo kua o vai akunga le ia la fa malo ar kai fongo po ai a le ai kula ko le akunga moira o le ala le si me la fa ye le si kula ko le akunga o le ala le me la fa ye le si koko su e lo la le me ke aru ke ngalu ai a wai ke ri la ko so ia si koko e la ko ngofo nga la ko foi e alu fa kau ia pe o ka ko i ngei vai kau o mo fau i kua i e kalesia mau se kasi ai lo fa inga nga Samoa se pe po o alu fa kau fai fa kau ko alu lo ke fa kau kai mi ole mai moila e le fa inga ka ko mai fau i ia kasi uma mainka ko rola ia fai le launga le ai pole me ka ka ko fai fa ka ko i mele fai le fa ka pe yo ngala su e mai pa ngala si kula fale o le kula fale fai upu ai lo si kula fale foi le ia ai o le sa o ale le au mai e le makua ia e le pol vaso ka ngi ia o le sula konga wa kelenga le mamalu sura konga ka mai kai ngi vai kau o le si le fa malo si awor ka ngaka ku koko o le ka ngaka sulanga konga manga kua e sa haungi ke ku koko o le si le fa malo si au ya ke oe langa o le sula konga e ke maua mai e fo ingo o isi konga. O le pa uia ke oe le ingo o konga. A o lea ua pese mai e ki ngālea. Pese mai e ki ngālea. O i ngāla e ke idoai, le kāua o le sula. Ai lo le sula fo le kur koko i a le sula mai o lalo. Alu le Yesu e songa ngofuanga. E sula le ai. E o fo i le kangaka lea e ngake fola ia ka kousua. Ua se e foale si maku i foale ku kongol fale le i fale kaporengi. Ua le alaku so aku i fafo. Ia ua leo ama i. Ua makua le la ngonga le la honga. Upu makala lea e fai e fela foa i koko.
e le whekau i na ngā fola. O le sau ku mai ko kongu pe makua alu le lei a wala vea le ka vale fafo. La koe ku le lei se mea, langa o kau fafo ngā kako. Su e le lei le me ke kau fafo ai. Ia, ai leo le sau e ke koe leo a mai ko kongo le fale ie. Pe ke leo a mai a le, o le la ngonga koi upo le si. Ale fai la unga la yo. Ia, pio ngai la ngonga ngai, ngai ao ngā. O le kulanga o le kaupou pe a sa ar kaupou. Se ua kele alinga iwa i kau leu moenga ma. Sa o lele, a le fao, vange ale pa ia le akung, ua karianga. Ia ngara kuri a kuri whakawhaka. Nga kei rea iwa kango salu mai ia vai o le kaupou. E le se mea. Ia la mangko for kaupou pe si ilunga le si vai ma sasa. Ia le o karianga aku pe whakafa ma. Ku ma le kau au. O se le mafau le ingo le mea lea. Ai uli aia. Alo sasa ke wila mai kua. Mamao ale mea sasa ke wila mai e. Ele se onga o mai lo lofi mai kokongu. Alanga o kako. Ia ele mawhaire kako a kungu le mo le meo le fia. Le kulanga lea o le kalakama. Ia po le kala akali kulanga whapenga. E kau mawhai ai. E kou mai ara kau pou le po le manga i ale aluaku ai. Koi kiki api pi ia. Ia ai. Ia se vanga ngā makua kumu le hole. E afe ka ngaka langa ie. Ia ngale mwhaile koi ngā mea ngā. Ia ale ayuri ai e ka kaunga mamao mai kua. Ngā le usu mai ia, ka mokusi mai pola. Wa aso ia pi o pola vai ma. Mokusi mai ia. E umai fonga le pausiva le ufai. Wa le ingi pola si fale si ainga le e. Wa mokusi umai lana. E o le pui pui le fale wa. Ia o sia ufa so aku ngai kulanga whapenga. Ia ai ngei umi ai le kako kaimi. Ia ai ia mangu ia kelele. Le faso pe a kala fo. Aro fa tai. Ko pongo ai wa. Wai o ka ko poka la me. No no se fi ku la ka ke faso ai. Ale mana onga fo ile ale tato wotuno. Ia lava se kai mi ka ko faso ai. Fa tai vai al malo ia fa pe vo ile talenga mtafa. Mol faso ma na ia ne fiaf. Ai lo ofisile fia bat. Au ke msalonga la ngale kala ka ko lenga vai al malo. Ia maria. Ja. Laua, menor tātou laina pā, tai a lulu moenga pe po, i a roi pō, ia, rengai am tā pā, mā rau tāla nei pō, pā whangan maru tātou tunu. Laua tāla tātou laina, mā sani tōru pitu tasi 5, iwa tōru numera, ia, pā so mai, tōru tu mani leo wa, tāla tātou proklame nei pō, nau wena tātou pala au. Ia, kalofa. Ia, sai fua maua le, ko vase tōru. Ia, saungo mai po oile suafa se le lei aro, saungo mai lo suafa. Kau pa ule, kau kala. Oi se kalofa, kau pa u. Ia, ta pa u. Sai fua mauia. Ia. Ole a foi lea, ole o ke fifa so aku le, ile tō Samoa. Ia. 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 Oai a foi lea. Ole manu Samoa ia ore ngai ma ua mai al pokalame kare il manu Samoa. Ali. A ole upu tō Samoa. O rongo wingo le tō Samoa e whaasingo al manu Samoa. Io e. Ole karkongunga nga ole lo karkongunga nga. Ele a fai foi ese kala ke si la fia nga mau ai le wa kala ese. Ia pe ia upo le maria ko le nga fa manguia i kama. O le ko mangu Samoa. Wa ka fia fale ali di fua i lo ko. Ia fa pe ese kala ko po e ke si la fia nga mau ai. Ia ole vai venga nga por kalame ku le sumai ole. Ole. Kaiko. Ole kala ia nga ngai sao e fa tingo el man Samoa. Marie. Ole upu le wai ese le man Samoa. Ese to Samoa.
o lo ko ko ia e ke ko Samoa e ke to Samoa o lo ko ngai fe ku pule a to Samoa ka ko magamanga ia e ke le ko mo mo lo ko ngunga o kunga mfaka ali ko ko ua ia na langa ile ko ilalo Samoa ya ko o ai mo ia o fase lo ko sango ko lalo ke ka ko ya ko ali la ko wa pero yunga lo mana to Samoa lo ngai fe ko uma Samoa ali ese mai man Samoa ia lo ko ngunga le wa ia ali ke le la ko fayo ko kunga mafaka e a kasinga ko ali o nga fai ko finga Samoa ia mala ka o menga pinge menga ali o ele foi o kaua ia ka yo fonki ke le kaua ia e ko ai ongo ia ko fai on ali e vi ona tala o le aku kulanga ma le tala ma kulai mai o ko Samoa ka misale wi fe lu kule to Samoa pasi mo le malo sio sala ko ko ali e te olau ki kilo mangisia ko le ko nga fangua ali ko nga Samoa nga fangua ali kasi nga hui ko ua i kele foi o kala anga le o meritala le mang Samoa e te o le o lau kat ko nga e le sike nga i nga to le winga nga lau faro ngo ko au le to Samoa lo ngi kele ko Samoa e le kas ali e te kasi le te pang al mang Samoa i kala ngai ka ke mamla male mang Samoa ia langa mang Samoa yo ka me ki me se vai o faro vasi langa e makuai la ko o fiki ma ka ko so era le sa mo ka me nga ko fa no ngali ai pe o lo ura ngona e kele ko ya ko ko il kamala ma ko mo ka bo kam fa nga nga ko ia o te o kanga ka sa ko u ai tu ma lo mo alo ko ngar ko alo o ke le alo ko pou ia pe o vasifiki mo si mea o mangava o au mangu o sala fanga u manga mea ava ko pou alo mo faso ko pou dai faso ko pou o ko pou ko faso o lau fausi oi ia lau fausi ia malo te pou tanwas ia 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 malo alo lo finga ngalo mal malama dai ole lau fausi ka wasa ia ke ele a ko Samoa lo winga tala lo winga fa singor ka ko au o le to Samoa ke le ko Samoa alo ia e ke so nya ku ngale a ku langa le ngu tatu o le avambe uma ia sa o ale me wa suya fainga ma fa vai diera wa faia tanga ka ia e wa ke o sui ho ia ngwa ku pulanga o le ko mo le me sa ia e le ku nga Samoa sa o le ko ya mali sa la ko ya dan o sa wale tu pulanga ma le ku pulanga ya le ko ku spoia ku pulanga ko mal fa e ino mai ya ja wa te lo ko le tu pulanga mangu ia pa kai ka pau malo malo me kia ko lo nga se lo ku ati si mau ma ku spoia alo ko pou faso ya Leis balau malangang paron. Alofa. So mo wia. Ora ba no oi. Mali ora tono. Alofa vai malo Ya se po ol suafa. o mia de ko O se kalofa ngia. o kia ko no de kio a ko ora kana ngo ko e mano mo ko ngere ia e ai sa mo nga ko I vai ai sa mo ya ko ngam faka ia e nga so yo no fo e mo pa no ko ni mai ri ai sa mo e a ko nga ko de nga o nga ko da ko ga ma I como é que falei cá? O que falei cá? Eu o guia de leori. Já agora que eu vou na saída mais malo com coisa saída mais falei. Alô do guia. Né eu falo cara vou com boca lá me. Malo. O já não pode haver uso. O cuidar. Saleu não. Oi, saleu.
ngia o tui pe au a vai fa fonga mai le tu no nga lui sa mo le pumana TV ai ro se le ro karu nga na ku lo so yo wa ma hoki mai ma TV a to kala mo maka kwa maka mo ba ale no wa ya aplaudir Malo dia. Mas foi o ar que eu faço, como sabe, no Miami, eu estava por Kawa. Kai unia. Vai ser o bom do Nubanka. Eu vou como ele no fio dele. Mas já sabe quando é que você toma deu. Sande ali, ali madu man mesmo lá para depois. Kasi foi. Anga uma coisa, essa leula. Yung may ako kayo fuwa mo kaudiri sa piskaman mapuya na kalayin sa reuna oy nang sa nga po okay ya nga me uma ye biya nga kuil meren mo foi niya Maro breka Ora se sola fale aka foi sola malu sola ko sau no, ahora soy una europea o una buena. No, o bien le quiero el mismo con el Malo. Y ahora viene a pasar magia que como Ya malo. Ya pasó. Aku mari. Aku mana ya lo que era me se yo con me se coyo para cara no Vai sau fua. Vai sau fua le lei capoel to sa moile. Pero su semping, mo sau ofu. Ya le lei vai ya no kalan manguera ya. Ai. Kai. Kualnya. Soy voy. Tai, soy kuya. Lei stato para alfa mormone. Ya. Alofa. Malo soy fuile. Malo le. To sa se tolu e ma se foi fa fonga ngale. Ta to tunu. Ngia. Se fa mormole po oilo suafa. Ya o muy moana. Le goa. E alofa el kuimagua. Ya. Oi, lo ko winga inga mo kai ka u. Se vai nga foi le foi ya fiafi. So ni foi tato por calambe malo to. Yeah. Pa malo to foi ya te o to sai mal fa sol ne fiafi. Kai, mai so sa lo ko fa ko. Vai nga ile upule o le to sa mo. Ya. Ya. Ele si te tonu o le tonu e fa peo. O le to ina le o tu manu fa to ali i manu o sa mo. Ali. O le kui mangu ale nga ko o mai mangu i o le ku. Ali. Ko inga foi le fa berka la fa ma ko il moksai a o inga. O le ar ki munga mafui e lo longa su ngami. E fio mai lo i fa ko o mo me uma. E mau ele ingo kui mangu nga kui mangu fa ko ali mangu o sa mo. Ali. Ko mongola le fa pesa sa faile la ku e masangi faile la ku mafukanga foile fa le wo ile levo fa ku pu mar ku konga mar ku fiki Mari e malaikele fa pela kala e ye kai me e pa ye foile ya ka longa foile ma palo foile ale woli e fa be eu mai ko fiki mar ko konga mala ko mangu foi de fa ka uma mangu sa mo ya olha la foi la ngai ngo mai ko fiki mar ko konga mala ko mo o ko no ko de fo ko mo ngai le ngol o ko inga ua mangu malo oile le koa kui mangu oile I koa le I mangu le wari ia pa pea de o konga sorry le makaukia le malo si anga ole o mangu ia makoa ia o ar kui mangu o le ala le winga le upuko o le mangu o le koa le le makua moa o le koa o inga la le yer kar kungu ngole kungu o inga nga mo wele uputoa
le o mer kai mingi o pingi o nga kala e o mer kai mingi e sanga ka ua se ngo o se mo i mangu e o mer kai mingi o ka ungo le mangu e ye foi le vejo fa mangu wa e mamau kua nga mawaile ngo le manu a Samoa le ye le mau Samoa le fika le ia le moenga o le se kai me wa ke le foi kala nga me ko mau ku a o le upu le o le toa Samoa ma fu mai le kui mangu o kui konga mar kui fik o le toa are kui mangu o le koa Samoa ele lo pengo o ye ko o ye o polu ma sa vai mo ku ila nga kai ele kai no o polu ele kai o ye pinga no ko kala e pe o la nga so ngia ku ile ye sa o ia fe kala nga voia ni te ko ma vai e ku ma fa vai e sui fainga ali ya fe mercar ko ngo risiko inga ko moksha a war sui do o fainga porque to fainga malu e fa vai ya dira por kala ngal ka malu mangu a war sui so fainga malu e fa vai a per so ngia ku nga se sausi se kai mi nga ba ko le se vai ngai ile mangu sa mo ya la nga e por ma ku mau fa moksha ya ola unga so ngia ku ka ku kala mi nga fe ye mangu ye fa so nga ale kungu ya masirka ko pukalame ia paso foi el manol ka ko pukalame alo so o ko anga mangu ia ali moanga ya no el malau ya kalofa se fu mangu ia mo lo wa ngo ia ba karo ka lo ku sa se ko se fu mangu ia mapsua oi soles se o leva wa ka ko fa longo ko le mapsua fa pero o le nga sa pepo e ka walunga mapsua da ko kala me ko ya malau mulmulin na mulmulin na mapsua o mo kwa kere o ko le tunu ia e ko foi fa ngi ia a bueno la ko a ia a mo ia i ko ro ia mo le wa nga le ko mo wa fa ia fa ia mo wele ngo ko mo ia ko mo la o ia ya a pe o le ko a siri nga ka u lo o le ko sa di malo ia ku por ko o le atunu ya ma mo wa yo la ku ku wa ia o le ko nga ya nga sa di ba ia pa o yo ko no ki a ver e ka pa o ka ba lo ko ba ka ir ko fa o ya va era el ma yo nga ko ma wa me tu por ko ya ale ko ka wa le ko ya fa ko ya ko mangalo mai sa mo mai ko nga ye o nga be nga ya ya wa pe mo yeri si ko ese le buku ese le bu mang sa mo ali o le po yeri foi ka ka la nga le ya muri mo mai muri mai o pe nga ko mo mai le pu le mang sa mo ngo ma vai fa le ba ku ye awal fa le le ko mangu sa mo e ai ya mo le mangu sa mo nga le ya ang ko wa ko le mo le pa ya o karal mangu le ale ngari ya me ang kuku ai ko is kala biso fa nga si lo ko la si fi sa le lo se mo va pero ye ka bo se ka mo nga ru wa ku yo le ku lang i le ku eu vou falar isso eu vou fazer eu vou a fa ku ko sole se ai mangu sa mo ho nga kama o ngo sa mo a ve se kala ba mo sa po nga mo le mangu sa mo dira ya ole kilo nga ye ya vai pe o kale nga mai ho ye po ka va pe o ko le o i ku ka le va o ma fu ale nga sa ye ka ma le o i lo e asi mero le ngo fu nga ka nge lo ku pingi pa ngo sa nga i ku ka nga i nga ka ku o nga sa ye ko nga ku ka le va va ku ye me o la o ka ka nga o le fo ya mo va ka wala le la si mai ya o
wa ko le ka mo ya le ala ko ya ai fai lo fa ko mele ma ye bunga le ya vai ke uma le fai bunga le ya fai so ko ku e lo mo fi ai bunga ya me la foi ma kama mo ma la vi ko e ha mo ele fa pe o ali si ma nga ku ka va fa ma va nga le mangu ka pe lo mangu ka fa ma va ka su nga ma o nga o sa ba ya fe ma va nga le e nga ku pu nga me o lo ku ka ma wa ya fa ka fe wa ka ma ki ki lo ko ye ya foi yo o nga sa lo la yo ba ku se le ku le ka pu va yo ya ba ya fa ai o ke bi vale uma que o mais saúde ko mais lang pico mais lang ala ku la ye me la misi o kapu vai e ko ka ku le ma ko ku kapu vai sai la lungo fo ya o ngai ba ko ri kingo ko o le ba nga ba le e pico ka mala ko ya nga pa ko ti ro ko o la o mi ka bo mo na le nga mo no ya mo yo ku le te no fe ka e lo mo nga ye vale ali ku ya mau ko mangsa mo pero kasi nga kilo ye foi si ka ko ka aba ka ya kwa ho ile ka le nga ya mu mo nga ka le nga ku mo ali maro ho lang so mai ka ko ka dilo ya ma ke le ale ka ko ka bu ha ko wa maro wa fa ka i wa se ngora ko fa ya va maro ya va ho ya ka fa ya mai si le sushi io ka como ka bule kling ya sale bro alo fa ku ya siapa ma la fose be biko wa siapa mole ko ngai really zinga le pe miko siapa ya foi vou sua Lord Fasson foi ya longo de piet la ko ia lo ka ko por klame lo po lenga ka kamua ya le o le ka wa bostala le nga o le sa kamua ya la fo ku ia lo va se luoi sa se luoi fa o mar ka ko por klame mon ngai fiafi mal fa rolo va ne fa fo mai o tato tro na lo o le fiaf ya fa o mai e lo krenga le muenga ya malo ka po ya fa kai le fa so le ngai fiafi failo leo e fai male fongo por clama lo va filfili o sa mo le la kai mai ko fa ya lo po ya fa pe foi le klenga ya maka fa ya masir kai de so nge fia fi de so ya kaiko ya war ka wa va me ingor ka ku fa mo mo ya pe ya upos ko ingo le lua umaku o por clama ka ko ke kadi e maka ku fa so i lunga ya le ya se kala se la ngai mau se le ku ia al fa oso mangaku le ngai fiafi o le ka ku saung ya ku e ka pua il ka ku to sa mo ia sa o ko uma ya kanga ia pe ka o kala slo mo ku fo ile o le upo o ko mo le ngai sa mo le ngai fiafi la fa fonganga ia aso ku vai malu o ka malau i finga ngalo mo fa mo ile aise a call por clame ma konga nga fa maike fa mo ko fa so mai ka ko ke nguki mea fa kas yo nga ke le ai sulu mo wai fingo call por clame lo fongi ele ku nge fia fi malo longa le po ya mo malo longa ka ko kala so fu mo le aso ka ya ya lo fongi fo ele ku la ko fa lo po fa ka fe ai nga ai ku le la langi ya ma se fo ko fa ya pa loading ei ke mi foi ko e alu sa mo wa pe e ser ka ko ngai ngai e ser ka ko ngai sa mo ya alu fongi fo ma ngo fo aku mal sunga ya kai ko ya so fo mo mo ngai ngai fia fi sa mo la usi mai mo mai pero ai no po ya poma vai malo paloli ya soy poia ya fácil O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia i vivia e au ngata. O le fue lave lave e le whaingofie lona tala talaina.
O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu maanga i whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tantou polo kalame le au wha fuangai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atu. Ia manuia lau wha sausaunga i le nei po. O awanganu o te pia ian, alue so maipsa, alue so maipsa, ya sa po I sua maisu, ya sa po I sua
Ele se ato ile nei o langa. Ai mai sepe a fotua I o soleanga. Punitia eleita ala umole malama lama. Me fatawa a atapuni ele manawa. So ne malilo totawe masuyetu Upuneina ele filio na yomanatu O misala vai Wa ele lo natalatu Ole to esini na te pui malilo na fatu Eto feito cinema Melo po o ai uli atu ua ieina Tau fai faa sino Po o ai e ona leanga Ai ule fa mau popo ia mau se mapusanga Tu ule fa fita uli eto feito cinema Sino po ai e naleanga Ule fama popo ia mo se mapusanga Oh Yesu Yesu Manatua Manatua Tochi matale upenga mole lumanai Aya fefe yele alufamale onusai Famangano mafaangano Mea uma uatu anai Onau Yesu etine ai le nei mai Tochi matale upenga mole lumanai Aya fefe yele alufamale onusai Famangalo mafaangalo Mea uma uatu anai Onau Yesu etine ai ole nei mai Banatua mai au yo se po mario mania toloa. Te vitu le mai lua spu baru biru te ona tano ne tu na spulu. Ona ngaro por klami au natu le ngana peretania o le Universal Church pe atali tu la spulu. Ua le patono ino por klami sunga le pa pe nganga ya sana pu mona makapi a reto le ola ono nisi o tutongi ono o iai foi la o ne piapi ia pe an pa tue pa yaso ane ni mori atu soi fo mria ele na po yaso lua
ia pa tonu ni por kame are to leola le o mai por kame le fili ia pe ona pena ina swinga po ile we ai pa tai ia le ri toi mo po le no tlinga ia le mwenga vai ma lo le pepe ia mas po ia ya si singa wa no le la mo ti asi mai po tlinga ia mata pa le mana ia to luono ia wa po i si mai ainga sai po e toi tari ale lava matango fiele lo po le la sui fu ia ma tlinga ia le po nei po mo le fa ma no fa tai ia mi so fa so matango fiele malo ta to no tu lo to le tu no ia ma no tala le wa fa fong po malo le tu no nga tenia o le anto ta to no fa fong a man nei po mo le tu to sui fu ia mi so tu mari o le tu no ile na po i va yaso le solua ia spa ponga por camera va pili ia o le mo me sia no o le tlinga sia kuai funga palai longa pe mik io a kuai a le nga fatia mapsu tu pe vo le amer pe mik o mapsu a nga ia tu longa hausi ia por longa palitu ia na mo le no ia fa tai le lama tele to veo za no tala nei po tele to le atu ai fa tai fa to no programa nei po stai meu mo yo la ato mai po le va tringa to ya siava ono ni spo po ngaro fe ngai ia pe ona si fil malo le atu no fa fa ma vainga mai po i tringa ya sa ma lo ma tngo fe po lo na taimi ia e pa yaso ale li mo po ya mano ale li ia pa pena la bon fa nga ina ia ono wa pisi lava ia le uso bane tlinga ia se au mano ia o si fiat po email pone Australia ia o pisia lan ngan venga ia pa malo va tai ia mano lo tlinga ma tausi lo fa tumo lo man no falo no fo nga ia tu sai matangi atu na tu no ia pa mia le tu tono to runga po se tau tua le au na whatau waa, le nganga whaapatai le atoro tātou tunu lau tā po inga, paiwai tā po ia e manamania e panganea, e le es paiwai asa maa se mau, le upai wharinga tai whane, poto tau tai sere nā tu iama, a pai po wa seu tai a tonu pēr tai, lo tō nganga keu siano, ma ngalo i lato auna e manuia mano longo nei po, lato sa eba mai lungo ne apia po ringa, marungo le YouTube, teno, alofa te le atu pele whale o ino tau swap, alofa te tau mo tau au kilani manu tau tua oio atu no mao, pe lava maputa mai eisa mo no le atu pa speaker mani atu, ma lo tu sa le li so tātou mnia, mnia mano longo le nei po, au alofa le li moli lo tau sa pole aso atai au, mnia anu whanau pe ngai ma onga wha mnia le atua, kai tu ta loto le au ona soifua ma ia manuia.
Dear brothers and sisters, in the book of John, chapter 14, verse 1 till 3, Jesus said, "Do not let your hearts be troubled. Trust in God, trust also in me. In my Father's house are many rooms. I am going there to prepare a place for you and I." Goodbye, my friend. Goodbye, goodbye, my friend. I am going to leave you. I am going to leave you till the end. Maybe someday will we meet again. We'll meet in heaven, the place where I belong. I praise your holy